y para atrás, para adelante y para atrás, para adelante y para atrás, para adelante y para atrás, como Shakira, como Shakira, como Shakira, y bailalo como Shakira, como Shakira, como Shakira, bailalo como Shakira, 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 bailalo como Shakira, Shakira. Eu sou bom em assistir. Oh, you mean just watch, not dance, or what? What you want to talk with them? I know you have good moves, Gogo. Es fácil, hombre, la mi virtud. I am the Dominican Justin Bieber. I know. Yeah, Alexi produciendo. You have good moves. Así me estudio. Reggaeton latino y más. Boom! Activen los motores. Change. Que aquí no vinimos a hablar. I don't know, I just think you can. Ahí. ¿Dónde están las mujeres que les gusta el perreo? ¿Dónde están las mujeres? ¿Dónde están las mujeres que les gusta el perreo? ¿Dónde están los hombres? Se va de controlar. Uno, dos, tres, suave. Cuatro, cinco, seis, slow. Siete, ocho, nueve, duro, duro. Así me gusta, mami. Uno, dos, tres, suave. Cuatro, cinco, seis, slow. Siete, ocho, nueve, duro, duro. Aquí se vino a perrear, real, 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 real. Véi, essa porra de Telegram. Vou postar o que meu lá. Posta minha live, velho. O que tem? Vocês têm outra coisa? Posta meu lá? Privado eu não faço. Nudes eu não tenho. Live minha? Parabéns. Pode gravar. Não vou levar vocês a nada. I could. Why not? Why not? You sleep nothing? Nothing. Ay, sorry. Que le ponga pa tra, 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 tra. Hello, criminal. Gente, eu já tô aqui 3 horas. No, criminal, I don't. No, criminal. Eu vou comer alguma coisa, vou tomar um banho. Mais tarde eu volto. Tá bom? Ah, that's why I can't sleep. É que ponga pra trocar.
preso porque no supía caminar. Y después un franqueador me llamó y me dijo, Lomo, no te están cayendo atrás. Cuando me man... Activen los motores. Que aquí no vinimos a hablar. Ae. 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 Ay, la música. Ella le da cintura, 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 cintura. Dale, dale. Ella le da cintura, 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 dale. Ella le da cintura, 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 dale. Ella le da cintura, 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 dale. Mami, dale para abajo. Para abajo. Latino. Oh my God. No, it's very old. But I like it, you know? This one too! But it's old! It's not new. Everybody's going to the party, have a real good time. Thank you, James. Dancing in the desert, blowing up the sunshine. Okay, let's see.
querer entender. Vai saber que eu tô botando todo mundo pra tremer. Quando eu mandar meu som, você vai entender. Vai saber que eu tô botando todo mundo pra tremer. Eu sei que você vai gostar. Ai, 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 ai.